Nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no Liab Xya Tsib yuav muaj ib txoj puab huam coj los seev rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem rau saum huab saum cua no. Txawm Liab Xya Tsib seev tau zoo li cas los thov nej ho zam lub txim pub rau Liab Xya Tsib thiab. Txoj puab huam no muaj lub npe tias Koj dag kuv laug caij nyoog, los peb sib coj qab los mloog seb nws ho tau zoo li cas na. Sim neej no tu siab ua luaj, tsis xav quaj los kua muag poob. Ntuj aw nkauj Hmoob, koj dag kuv tos, ntau xyoo los koj tsis yuav kuv. Txhob dag kuv tias tim txoj hmoo, hlub ntau xyoo twb tsis yuav los tseem yuav liam tias txoj hmoo. Kuv ho zoo tsis txaus qhov twg, tshuav tus twg tseem zoo dua kuv. Pheej dag kuv kom mus dhau xyoo, txhua lub xyoo kom koj muaj caij zoo teem caij rau luag lwm tus. Xyov cas kuv tseem pheej yuav tos, tsawg xyoo los zoo li qub. Es thaum xub wb niam qhuav sib paub, koj twb paub tias tsis yog tub kawm, yuav los txhawm neeg khwv paj hlwb. Koj kuv wb tau los ua nkauj nraug, hlub ib zaug koj txawm yuav muab tshem. Tej kev phem cas muaj ntau tuaj, cem qhov xuaj mus lawm ho ntau. Sij hawm dhau lawm pes tsawg xyoo, yuav tsis zoo es tig rov qab, ho hnov qab txhua yam mus. Lub ncauj lus es lam hais tau, yog tig tau yuav muab tig dua. Lub suab luag tseem nyob li qub, li thaum ub koj wb tsis muaj. Kuv nim tuaj es niam thiab txiv nrog tej viv thiab leej nyab nus, lawv txhua tus pom wb sib tham zoo, laug caij nyoog nrog koj nyob txhua hmo. Lo lus nco thiaj muab hais rau koj, los nrog koj pib txoj kev hlub, hli thiab hnub dhau mus zuj zus. Wb dhau mus muaj kev hlub zoo, hli dhau xyoo tso tsis tau koj. Kuv thov koj kom wb sib yuav, koj txawm yuav keb ub keb no, koj tias hmo thiab hnub dhau xyoo, tsis tau zoo es txhob maj yuav. Saib koj rhuav thiab pib coj txawv, ib tsab ntawv los tsis xav teb, koj tsis teb kuv me siab zuj zus. Zaum no yus raug dag lawm tiag, yog paub tias koj hlub tsis tau, cia txhob sau siab los hlub koj. Hnub no koj twb yog tus nco kuv, cas tu kuv lub siab ua luaj, tsis xav quaj los kua muag los. Thaum kuv hnov koj tej lus dag, koj ntxias dag kom kuv txhob tu siab. Me nplooj siab yog vim li cas, ho ua cas lawm os tus kuv hlub. Yav ntuj ub hais ruaj thiab khov, koj txawm hnov qab wb tej lus cog, yav tag los lawm tiag los tus neeg kuv hlub. Yog hais tias nej nyiam mloog puab huam thiab no, pab mus caum Liab Xya Tsib, pab kuv like, kuv share, kuv tiv tam rau Liab Xya Tsib thiab. Muaj lus ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib rau lwm txoj.